zamanlar İsviçre'nin yüksek ve yemyeşil Alp dağlarında küçük bir kız yaşardı. Adı Heidi idi. Anne ve babasını kaybettikten sonra teyzesi Dete onun bakımını üstlenmişti. Ancak Dete bir gün şehirde yeni bir iş buldu ve Heidi'yi Alp dağlarında yalnız yaşayan büyük babasının yanına götürdü. Heidi, büyük babasının yaşadığı dağ evine vardığında İlk başta biraz endişeliydi. Çünkü köyde herkes büyük babasının sert, aksi ve insanlardan uzak duran biri olduğunu söylüyordu. Ancak Heidi korkmuyordu. O neşeli, sıcacık kalpli ve sevgi dolu bir çocuktu. Büyük babası Heidi'nin gelişiyle başta şaşırdı. Çünkü yıllardır yalnız yaşamaya alışmıştı. Ama Heidi'nin güler yüzü ve sevecen tavırları onun kalbini yumuşattı. Haydi, büyük babasının yanında kalmaktan çok mutlu oldu. Dağların temiz havasını solumak, çiçekler toplamak ve doğada koşup oynamak onun için harikaydı. Haydi için büyük babası ahşaptan küçük bir yatak yapmıştı. Her sabah erken kalkar, keçilere bakar ve büyük babasına yardım ederdi. Geceleri ise yıldızları izleyip tatlı tatlı uyurdu. Heidi'nin en sevdiği şeylerden biri keçi çobanı Peter ile vakit geçirmekti. Peter, Alp dağlarında keçileri otlatırdı. Heidi onunla birlikte çayırlarda koşar, taze süt içer ve doğanın tadını çıkarırdı. İkisi çok iyi arkadaş olmuşlardı. Her günün sonunda Heidi, büyük babasının yanına döner, ona başından geçenleri anlatırdı. Büyük babası artık eskisi gibi yalnız değildi. Heidi'nin sevgisi ve neşesi onun kalbini ısıtmıştı. Günler böyle güzelce geçerken bir gün teyzesi Dete Heidi'yi almaya geldi. Zengin bir ailenin hasta kızı Clara'ya arkadaşlık etmesi için onu büyük şehre Frankfurt'a götürdü. Şehirdeki yaşam Alp dağlarındaki gibi değildi. Heidi için her şey yabancıydı. Clara tekerlekli sandalyede oturan, yürüyemeyen nazik bir kızdı. Başta Heidi bu yeni hayata alışmakta zorlandı. Çünkü burada doğa yoktu, özgürce koşup oynayacağı alanlar yoktu. Clara'nın büyük annesi çok bilge bir kadındı. Heidi'ye kitap okumayı öğretti ve ona sevgiyle yaklaştı. Zamanla Heidi ve Clara çok yakın arkadaş oldular. Heidi neşesiyle Clara'nın yüzünü güldürüyordu. Ama Heidi dağlardaki büyük babasını ve Peter'ı çok özlüyordu. Her gece Alp dağlarını ve çiçek dolu çayırları rüyasında görüyordu. Çok özlediği için uykusuz kalıyor, üzülüyordu. Büyük babasına olan özlemi öyle büyüktü ki bir gün hasta oldu. Clara'nın büyük annesi Heidi'nin bu durumunu fark ettiğinde dağlara dönmesi gerektiğini anladı ve onu büyük babasının yanına gönderdi. Heidi dağlara döndüğünde büyük babası onu görünce çok sevindi. Dağlar Heidi'nin neşesiyle yeniden canlanmıştı. Peter de en iyi arkadaşını çok özlemişti. Heidi artık eskisi gibi mutluydu ve tüm neşesi yerine gelmişti. Birkaç ay sonra Clara da Heidi'yi ziyaret etmeye geldi. Alp dağlarının temiz havası ona çok iyi geldi. Heidi ve Peter, Clara'nın daha güçlü olması için onunla her gün ilgilendiler. Bir gün büyük bir mucize gerçekleşti. Clara, Heidi ve Peter'in yardımıyla yürümeyi başardı. Clara'nın yürüdüğünü gören büyük babası ve büyük annesi gözyaşlarına boğuldular. Herkes çok mutluydu. Heidi artık Alp dağlarında sevdiği büyük babasının yanında yaşıyordu. Clara ise yürüyebildiği için çok sevinçliydi. Heidi'nin sevgisi ve dostluğu herkesin kalbini iyileştirmişti. Büyük babası artık insanlardan uzak durmuyordu. Heidi sayesinde köydeki insanlarla barışmıştı ve Heidi'nin neşesiyle dolu bu güzel hayat mutlu mesut devam etti.